we first of all take time to appreciate the first grade ogbonge advert wey Queen May do for skin care brand Misiano Skincare. My people, are you guys seeing what we are seeing? This is our beautiful Queen May, the woman wey she dey age backwards. Na she be the only woman wey her beauty, her silence and her strength dey cause agadi na wine baby sleepless night, Yul Edochie commotion, confusion and setback in his life. As God don restore Queen May all her glory back unto her. My people, my people, this is what we call peace and rest of mind. Una dey see am, but then again, make we delve into the matter wey come bring us into this round table. So, as you are appreciating and admiring our Queen May's beauty, her elegance, and much more, make una dey drop una comment down there. Beautiful ones for Queen May o. Make una dey drop am down there. Make we delve into the matter wey bring us come. But then, make I greet all of una. Na Jesse Queen be this. Thank you so much for your love, for your support, and then again, for your continuous prayers for Queen May and im pikin dem. Thank you so much. I do really appreciate. And if you have been watching my video for a while now and you've never subscribed, you've never commented for once, or neither have you liked, what are you waiting for? Please do those stuffs. I beg of you. Don't forget to on your notification bell. Thank you, my people. This one na to laugh. You know why? Because as I hear am, I say na to come make we talk am. I say I go bring am make we talk am, all of us here. We go shook mouth. Una know say as we dey do am here, after when we finish here, we go go down in the comment section, continue. Yul Edochie, you guys, it's not new again say Yul Edochie now, he don become minister of TSM, True Salvation Ministry. The matter wey I hear, na I say make I come explain una. Then una go talk una own point and side of view wey una see. As dem come talk am, Yul Edochie try Queen May number just for trying, because he knows May will never pick. What Yul did, he call Queen May friend, wey he know say Queen May dey dey with am 24/7 for that China wey dem dey. My people, una listen abeg, because Yul Edochie, una go understand something. Na him bring me come o, na him bring me come. Dem say Yul come dey tell Queen May friend say, as Queen May no dey gree pick im call, say please, he wan make Queen May friend pass am information. It is very urgent. Before I forget, as a matter of fact, Yul come dey ask that Queen May friend if he don watch social media of lately. Say why he never congratulate am. Na so dem say Yul even dey start o. Before I forget that one, ciao. Queen May friend was surprised and lost. Woman wey dey go do her business for China, woman wey dey go find how she go buy, bargain, get better price and deals. Na she now go start to dey check Yul Edochie handle. Aba, Yul Edochie, abeg, you are not that important. Calm down. You just dey up. You never know say you don land since. You don fall for ground. Him come dey ask Queen May friend say why Queen May friend never congratulate am. Say since wey dem dey talk, him dey expect say make Queen May friend tell am say, ah, nna, I don see your handwork o for media. I don see wetin wey you wan start o. Ah, well done o, congratulations. But that was not forthcoming. So Yul now, he had to bring it up to Queen May's friend. Oh. Una dey see wetin dey happen. That's why I say this man, he wants to be known, noticed, and talked about. No matter if it is for good o, if it is for bad o, just talk about him. He is happy. Now, make I let una know the one that I feel you guys should know. Yul Edochie, he now start telling Queen May's friend that him dey beg of Queen May friend say make him talk to Queen May for China dey. Queen May friend, una know how dem dey behave. Dem no dey put mouth for Queen May im marital affair. Dem no dey shook mouth for Queen May marital anything wey dey do with Yul Edochie. That one, dem no dey put their mouth. But Yul now, una listen o. Him dey beg Queen May friend say make Queen May friend talk to me. Na im that one come tell am, which is normal. I no dey talk anything concerning you and me with her. She is my friend. We are all friends, and we have so many things to talk about. You see say na China wey we dey, na business. We are bringing down the prices. Na things wey we come do here. Na im Yul come dey tell Queen May friend, as the person explain, say no, e no come for marital talk. My people, please lend me your ears, abeg, because me, before I forget am, he come dey tell Yul, Yul come dey tell Queen May friend say he no come for make Queen May friend join them together, make Queen May friend talk to May unto the divorce. Ah, so the friend was surprised, say, ah, for the first time, Yul no dey talk about divorce. You get? So they say she was very much surprised, which is normal. Everybody wey dem fit give Yul im ear, the first thing wey dem talk na say, talk to me about our divorce, make she no divorce. So that one was very surprised. Say, for the first time, Yul call me. Ah, he no dey talk about divorce. Okay, ngwanu, na wetin be the thing wey you wan make I tell May? I go tell am. Because as long as no be something for your marital wahala, okay, fine, I will tell her. Because at some point, as the person come explain, Queen May friend come dey feel say maybe something dey happen for Aja wey Queen May must know concerning im pikin. You know say Queen May, she left im pikin dem behind. Na im Yul one time come tell am say no, the reason why im dey tell Queen May friend say why he never congratulate am na because he is now a minister of God. Hey, hey, hey. Una dey hear this matter? Im come dey tell Queen May friend say, ah, yes, im don become a minister of God. So that is why im dey beg Queen May, make Queen May please allow him to start his ministry work in Queen May's old warehouse, the small one. According to wetin I hear on the media, May now, she no dey overuse that small warehouse because her goods, her products, they don plenty. So she get a bigger one wey her billionaire friend offered her in that Lagos. Another one wey she ma, she dey rent. So she get two. With the smaller one wey she been dey use first, wey she was using first, when she started all this business, that one, she's no longer using it well. So na im Yul come dey tell Queen May friend say make him talk to May, make May allow am, make him start im ministry job there. Hey, no be Yul dey Abuja? Me, I come dey surprised. That's why I say make I bring this matter here. So now their eye don enter Lagos, first of all. And secondly, how is Yul expecting Queen May to help him in the ministry wey dem dey use am now to take cash out? Because the last time we checked, Yul was pursuing politics. We no see am going to any school. He has no calling from God. He has nothing, nothing. So, in a nutshell, they are using this now to cash out because politics no work, nothing work. But that one na by the way. The matter now wey draw Queen May, even her friend attention, na say the guts wey Yul Edochie get to beg May, make May allow him to open his ministry in Queen May's small warehouse. According to wetin wey I hear, Queen May is not using that small warehouse like before. So that warehouse no too dey active. Na im Yul eye don dey inside. But then again, he wan make Queen May help am. My people, imagine Judy Austin, make una talk am down there o, going, using Queen May's facilities. Una get? Using Queen May's facilities in Lagos, because as we dey see now, na relocation wey dem wan go. Because Judy Austin, person wey come explain, she is no longer happy in Abuja. The thing wey dey tell you all be say Abuja no be place to make money. Abuja, you must go there already having money. If you are going there to make money, you will not make it. Na so Judy Austin has hear wey dey tell Yul Edochie from someone wey dey explain am for media. Say na the thing wey Judy Austin and Yul now dem dey fight. Say Yul wants to stay in Abuja to still letting people know that he don arrive. Whereas Judy Austin dey tell am say na Lagos. You know say Judy Austin, right from time, she wan stay Lagos. Na shame wey Queen May no allow Yul to take mansion. Na im do dem go Abuja. Judy Austin her dream right from day one na to live in Lagos, and no be ordinary Lagos o, but in Ajah. So now, my people, my thing be say, is this not a plan work for them to start entering Queen May's business and Queen May's properties? Because that warehouse, it is said na Queen May's warehouse. It is Queen May. She's not hiring that one. The bigger ones, yes, but that small one, the place where she started, is her warehouse. So how you all expect Queen May to lend him warehouse wey Judy Austin go use come become Mommy G.O for Queen May property? Is this not a way that y'all wants to use to start little by little dey enter Queen May things? My people, that's why I say I wan bring am here. Make una reason, because me na the one wey me dey reason say in all, Yul Edochie now, as he don try, he dey try to get hold on something of May, he no dey get. He don dey feel say maybe if Queen May can hear that he is, as in he has repented, he is now a born again, he is now a pastor, Queen May fit see am with another kind of good eyes and lend him her property, her warehouse. My people, how una ma dey reason for this matter? Una remember say y'all no get shame. Na this same Yul Edochie wey go come outside come dey talk Queen May anyhow. Na this same Yul Edochie again wey don dey beg Queen May. Why Queen May? Why he no beg other of him family? They should help him out. If me, my own be say, if he wants to go to Lagos, they should contribute and help him out. Na so me I dey see am. He make him leave Queen May, abeg. She's not the only woman in Lagos there. Abi him say he wan get Judy Austin? Let him stay with Judy Austin and allow Queen May. Now, na Lagos Judy Austin eye e dey shook. I knew it right from day one that that Abuja, she is not happy there, because her dream has always been Ajah in Lagos. Because it did not work, na shame do them go Abuja. Now Judy Austin don dey draw y'all, dey tell am say in Abuja we will not make it. This place, if you wan make am, you supposed to come here. So you don make am already. You are coming here just to flex, because Lagos is where you can hustle and make money. Na so dem say Judy Austin don dey put Yul Edochie for head, and Yul don dey accept, believe, agree what Judy Austin is saying, and he dey beg May, make May lend am her small warehouse to start his ministry. Imagine, my people, I wan hear from una, please. Maybe na only me dey think some things like this, but I no like as y'all dey put eye still for Queen May properties. It's not good. It's not good, ah. Una check am now, my people. Make I draw my curtains here. Make I raise my case. Na Jesse Queen be this. Thank you, my people. I'll be back in a jiffy. Please like this video, share and subscribe. Drop your comments down. We continue down there.